bagai tini orang mengharani sobe mani tai bahai tamu kondisi khatam gutika kisan dok saika. Balasna hambai ya takutno. Jung tini orang hai nukmani ini ane simino kaisa durgotna. Uskang hor Thwinai baratawo kaisa gari accident nungui Assam hastewo dima hasaw hai jaga kaisawo kurungsawo thangui gari accident nungmani jung nugui mankha o gari wo chini area nino chini takhuk Dipraj Debbarma bobo lagma arikha jagawo no spot dead kha abuni bagoi jung tini boroni nok nukhuno tai bini mangpli nairwkmani bagoi jung tabuk ma sopaimani hingkai bises khlaioi sanan thamaka haise nok nukhungrokni borok mato jung bok kok bai kok sawoi jung borokni bakhano methapnai borokni bwsano tini kumawoi thangmani na jung bahai khlaioi borokni bakhano methapnani bini bihik bini bata bini bibi jog bukumui tai buma bufa tongo o bini bukumui interview rinani thangmani Tripura State Cooperative Bank ni kaisa exam tongmani Assam hasteo aboni bagai thangtani no tini amahai durgotna angoi gari accident ni bisingo tai gari driver belai chuak effect nungjak dabawa habai nungjak nei jung khnawi mankha aboni bagoi jung sarkar ni thani chini dabi tongnai o gari driver ni bo uchit shasti mannani ungthun tani bagai hinba gari bo khungsa gari driver ni chalok bini ajagao jodi 250-300 passenger tongkhai kai 250-300 passenger ni bini responsibility tongnani nangmani bo mahai khlai effect khlai nungmani bagoi tini kabang macharai rok ajagao dukhumanoi critical obosthai tai bo 6 jona bojorao Silchar medical college medical hospital admission injak aborokno bo chini bubagra naihornani bagoi saka tai riro horka miyawo chini Thwinai last naharna bagoi chini Damchora Kochosora ni Honorable MDC Meri Debbarma tai YTF ni GS Jem Debbarma borok khorong ni bubagra daitto rimani yagulo no bok thangoi tini Thwinai tini aichuk phung jorao tubukha tai tubumani bisingo no jung tabu bono bebak bini samung rok paikha aboni bisingo jung bai tini oro phai manjakha chini minister honorable minister chini Bishodekul Debbarma tai phai manjakha PTA disini IM Suhel Debbarma tai phai manjakha amahai khlaina YTF ni working president Prosmit tai TISF ni state ni president Sajora Debbarma borok phai oro manjak phaika tai chini oro chini local MLA Swapna Daspal bobo phai sokpai nokni borok no kha kaham tai kharchama yafarai tabungno jotono chungoro ni kifilai tonglai सरकार नि सिमी एबा गभर्नमेन्ट नि सिमी बाहाय सुबासु रजाकनाय एबा बाहाय इनिशिएटिभ ना हारका जे फाइनाय रक ताम रक ककसार क्लांखा नखुनो बुबाग्रा जोंनो साका chini bisingtui je tongmani no chung dinani chaitoknai nok nukhungni family ni nogo bihigni bagui bomabo phani bagui chung wan suknai emonki borokni bwskango samung humurok tongnai condolence ojara rogo bocheba churudi phainai thiaba chung tabu amhai rinani hnei kok krak sawi menya code of conduct cholioi tongmani chini Tripura hasteo Lok Sabha paidrop chini result ungya sak je phainai June mas ni 4 tarik ungya sak chung amutui khaine hinai chung kogrioi menya phiaba chini bubagra sawo chung tongo of family ni